Adissiatz a totes, benvenguts a l'Illa de Baish. Viure al País es aquesta setmana dins lo Gèrs per anar au rescontre daus actors que fan viure la cultura d'òc sus aqueu territòri e mai precisament dins aquela ciutat. A 40 quilomètres de Tolosa, la cultura occitana a una bèla vitalitat a l'Illa de Baish, gràcia tant a l'ensenhament qu'a las associacions. Lo Fotodòc vos presentarà Vicenç Rivière, un militant de la comuna e cercaire universitari. Partirem a Aush per parlar de l'engatjament daus fraires Espinassa pels escolans occitans e d'endacòm mai. E per vistalhar l'Illa de Baish, sèm acompanhats per un regent de mairala en seccion bilinga. Adissiatz, Jean-Marc Suto. Adissiatz, Marius. Mercé d'èsser amb nautres. Donc aicí, a l'Isla de Baish, sèm dins una ciutat importanta de Gèrs e una vila qu'a causit de s'implicar d'un biais fòrt per l'occitan. Completament. L'occitan a l'Illa de Baish ne data pas d'auèi. Dejà dins las annadas 70, i avèva cors d'occitan au licèu de l'Illa de Baish. E i a tota ua generacion, belèu se tornèc apropriar o se sauvèc la cultura, e generacion qui auèi permet d'aver associacions culturaus occitanas qui ajudan a l'escòla, mès tanben dins la ciutat, qui hèn fòrça causas. Vòli parlar, per exemple, d'Escota e Minja, coneguda per son hestau deu començar de l'estiu. Escota e Minja qui ajuda fòrça la seccion bilingua. Mès donc, qui interven tanben, qui hè animacion tota l'annada adara sus las escòlas, mès pas solament. Pensi tanben au Carnaval gascon. I a ua tradicion de carnaval ací a l'Illa de Baish de tostemps, vam díser, e i a cicles, aquò, belèu, qu'ajuda qu'a cèrtas epòcas, e se torna tostemps lançar, i a totjorn un grop de tornar lançar, e dempuèi quauquas annadas, le Carnaval gascon de l'Illa es un rendètz-vos de pas mancar endeus escolans de l'Illa, pr'amor que s'arretròben totes ende dançar e de cantar sus la plaça de l'Ostau de Vila, un beròi moment de hèsta e de partatge de la nòstra cultura. E alara, aicí, a l'Isla de Baish, i a tanben una elegida, elegida a la cultura occitana. Tiò, completament, i a, auem, coma dins totas las municipalitats, ua elegida a la cultura, e i a tanben, mei d'aquò, ua elegida a la cultura occitana, especificament dedicada a la cultura occitana. Vòl dire que i a mai de projèctes, que i a mai de causas que se fan? Aquò vòu díser, mei que tot, que finalament, les elegits de l'Illa de Baish qu'an pres en compte finalament la sua cultura, e me l'an presa en compte dinc au cap. Anam descobrir un daus grands animators tanben de la cultura occitana a l'Isla de Baish, es lo Vincent Ribèra, es lo Fotodòc prepausat per Myriam François. Plaçatz-vos de fàcia. Ajustatz lo cellò. Vos podètz presentar? M'apèri Vicenç Ribièra, ai 39 ans, soi neishut a costat de l'Illa de Baish e soi auèi cargat de mission lingüistica au Congrès Permanent de la Lenga Occitana. Apiejatz sul boton. Cossí descobriguèretz la lenga? Prumèr l'ai entenut a la maison dambe la menina vièlha que parlava dambe mon pepin, mès l'ai pas aimada immediatament, m'a calut plan temps de comprénguer, ben, qu'hasèva partit d'un bricalh de nòsta istòria. L'ai renegada aquesta lenga, pr'amor qu'èra la lenga di vièlhs, e comprenguèvi pas plan l'interès de parlar aquesta lenga a l'ora de l'anglés o d'autas lengas. M'a calut esperar le licèu, en segonda, dambe le sénher, le professor Pierre Lasserre, que me permetoc de comprénguer qu'èra ma lenga, la lenga de mon istòria, de ma familha. E es a partir d'aquiu que, ben, que ne soi vengut amorós complet, bon, tanben sens pas de professor, aquí ei tot dedicat. E çò qu'es essenciau ende jo es que cada jorn parli dambe mos dròlles ara, donc, le petit Amaniu e la petita Maitia, qu'an 4 e 6 ans, que son dejà bilingües. Alors, ende jo, l'occitan es un mejan de se conéguer e de descobrir l'autre a l'encòp. Es a díser que de me conéguer, de saber qu'ai duas culturas, duas lengas, e encara que ne parli mès qu'aquò, me permet d'anar rapidament cap a l'aute, d'ensajar de descobrir l'aute, d'estar curiós de la cultura de l'aute. Donc, de hèit, soi occitan, francés e europenc a medish nivèu, mès subretot soi ciutadan deu monde e ai enveja totjorn d'anar cap as autes. Vos servís la lenga nòstra? Quasi tots les mestièrs que hèu dempuèi que 19 ans, es a díser 20 ans, ara, ben, son estats mercés a la lenga occitana, donc forçadament me pòdi pas plànher d'aqueste costat. Sorisètz? Soi un dels membres de l'associacion Escota e Minja, que hè un gròs trabalh dempuèi un quinzenat d'annadas, un gròs trabalh pas solament sus la lenga occitana, mès sus la cultura en generau, le ligam intergeneracionau, sus hèr viure l'espaci public, pensar au desvolopament duradís. La cultura occitana es una brava part de la cultura en generau aquiu, e de hèit, i a un trabalh sus la senhaletica, un trabalh de sensibilizacion dins las escòlas, un trabalh de cors per adultes, donc a cada nivèu ensajam de prepausar quaucòm a l'entorn de l'occitan. Cada lenga pòt servir a parlar de tot. Donc nosaus ensajam de parlar de tot en occitan e pas solament occitan, pr'amor que, ben, la cultura es pas solament occitan, quitament s'es a l'Isla de Baish es una brava partida. E aquiu la resulta n'es probanta, vist que quand venguem a l'Isla de Baish, digun pòt pas díser que a pas vist quaucòm en occitan, pr'amor que es impossible. Un mot o una expression que vos plai e perqué? Familialament, la mair me transmetoc, fin finala, aquesta lenga occitana sens la parlar, e a tant que i a expressions dins sa lenga francesa que son occitanas. Donc, l'expression que me ten au còr seré tanben tira-te deu pochiu, macarèu, pr'amor que, ben, supausi que quand èram petits dambe le frair ainat, èram sovent au pochiu e nos ac disèva sovent en francés, sors-toi du pochiu, çò qu'es pas plan francés çaquelà. Quand sètz prèst, apiejatz sul boton. L'Isla de Baish es una de las ben tròp raras ciutats occitanas ont la lenga es presenta d'en pertot per carrièra. Coma en Catalonha, a travèrs la senhaletica, los comèrcis, las decoracions, es naturalament que tot indica que sètz en Occitània. Alara, Jean-Marc, aicí, a l'Isla de Baish, l'occitan se vei per carrièras, i a tot lo nom de las carrièras qu'es inscrich, e mai se pòt veire tanben sus internet, i a una cartografia que foguèt facha, es aquò, en linha, amb totes los noms occitans. Tiò, i a un, dempuèi, cresi, 3 o 4 meses adara, o mai qu'aquò, ouais, mens d'un an, ei possible de véser ua mapa de l'Isla de Baish, dambe totes les noms en occitans, un trabalh realizat per cartografes e lingüistes, e sus cada nom se pòt clicar dessús e renvia a un article de Wikipedia, per exemple, dambe articles que quauque còp son tanben en occitan. Per l'explicacion dau nom. L'explicacion dau nom, d'on ven e çò que significa. Tornam trobar lo nòstre guide Jean-Marc Chutò amb sa classa de mairala dins quauquas minutas. Abans aquò, anam rescontrar los fraires Espinassa, de musicians implicats per l'ensenhament de l'occitan dins Gèrs e membres d'un collectiu de parents militants. Los trapam au Ciné 32 a Aush. Shens papèrs, shens papèrs, la vida n'ei pas de papèrs. Shens papèrs, shens papèrs, voler víver lo còr leugèr. Shens papèrs. Shens papèrs, un filmòt fargat dins Gèrs per de militants del Malhum Educacion Sens Frontièras. Coneis dempuèi sa sortida una beròia capitada dins de festenals a França o a l'internacional. Avèm rescontrat aqueles gascons engatjats a defendre los dreits dels refugiats. Le réseau Éducation sans frontières s'est constitué lorsque on a vu se développer une politique qui consistait à venir chercher les parents à la sortie des écoles avec leurs enfants pour les renvoyer dans leur pays d'origine. Et ça a créé un élan de solidarité, une mobilisation de la part des enseignants, de la part des parents d'élèves qui, ben, qui supportaient assez mal de voir le camarade de leur enfant tout d'un coup disparaître de la classe. Du jour au lendemain, il n'était plus là. Al còr de la creacion, retrobam Felip Espinasse, un musician engatjat a RSF tre sa creacion, qu'a causit lo cinèma per que lo messatge siá entendut. Dens Gèrs, i a fòrça monde deu mitan occitanista que milita tanben per ajudar los shens papèrs, qui totalament coerent, qu'i a ua coeréncia politica e filosofica quand militam per la diversitat, per l'arrespècte deus autes, que'm sembla naturau de militar tanben per lo dret de cadun e cadua de víver on vòlen. Son Fabienne, la companha de Felip, e Amel, lo duo vocal Hilhas deu Vent, qu'an donat de la votz pel film. Cantan en cabil e en occitan. Per Amel, la pluma e la votz cabil, lo projècte fasiá sens. Tout simplement, je viens d'Algérie. Donc, moi, je suis arrivée en France il y a 22 ans maintenant. Et donc, le sujet de l'immigration ne m'est pas étranger. Et la condition aussi des immigrés ne m'est pas étrangère. J'ai été accueillie et j'aimerais que tout le monde puisse être accueilli comme moi. Companhon de totjorn per la musica tant que per la lucha, es lo fraire Joan-Miquèu que fa musician e actor dins aquela aventura. On a, enfin, on a costum, on a tostemps jogat dins grops, donc, bon, on a jogat en duo tanben, donc, a dus, mais on a jogat en grops, donc on a ua practica, e ua practica tanben collectiva per d'autas causas, de militantisme, de causas atau, donc, que nos permet a còps d'anar benlèu un pauc mei viste, efectivament, fonciona com n'impòrta qui, pensi. Mais a part qu'èm frairs. Felip Espinasse, lo realizator, es anat quèrre una vièlha coneissença, lo musician gascon Guilhèm Lopez. Es el que fasquèt los adobaments. Los dus frairs Espinasse aquí son de tipes plan surprenents, fan de causas aquí on los esperavam pas. E donc, quand Philippe me diguèt qu'èra partit aquí per realizar de cortmetratges, me soi dit, mais es un caluc, mais coma tot çò que fa lo fa plan, serà plan. E efectivament, quand ai agachat aquel film, me soi dit qu'aviá un vertadièr talent per far aquò tanben. Dempuèi lo prèmi del public recebut al Consonance Festival de Los Angeles, lo film camina e contunha de sensibilizar lo monde a la galèra dels refugiats en cò nòstre. Après, lo sabon. A l'escòla Anne Frank, la seccion bilingua de mairala recampa d'enfants de mantuna classas pels aprendissatges en occitan. Es Jean-Marc Sutot que dubriguèt aquela formacion en 2013. Cossí s'organiza la jornada? Cossí fasètz amb los enfants tot lo dia? Donc, ua jornada damb monde de 4 e 5 ans s'organiza de faiçon a ce que sigue pas tròp pesuc end'eres. Donc, i a moments de grop complet damb les professors, on, que son, per exemple, des moments de rituaus o de cantas o atau. Après, i a moments tanben en gropes petits, moments de talhèrs, on aquiu son cinc o sièis a l'encòp, pas mei. Es un besonh per elis en aqueste atge d'èsser, pòdon pas èsser atentius tot lo jorn. Non, podèm pas estar atentius tota la jornada dins la madeisha situacion. Cau variar las situacions. E tanben poder tornar lançar la capacitat d'escota, l'enveja d'escotar les autes, dejà. Tanben i a monde, per exemple, mainats que se van exprimir en gropes petits, mès jamès en grope gran encara, o a la debuta de l'annada pas encara. Donc, an besonh d'unitats mei petitas, de temps. Quant cau de monde? Qué i a coma bèstia de jogar? Pas Qué i a prumèr? Ah, i a la mirga. Atend. Vam véser. Atend, i a la mirga, d'acòrd. Qué i a encara? Atend. L'esquiròu, ò. L'ausèth. Aicí, a la mairala Anne Frank, a Isla de Baish, i a de mai en mai d'enfants cada an inscriches en occitan. Quant n'i a en tot per ara? Alavetz, enguan, sus 190 mainats, ací n'i a 68 marcats dins la seccion bilingua. I a ua hauçada deus efectius quasi cada an, regularament. E alara, aquí es sonque la mairala, mas pas on contunhan aprèp en seccion bilingua tota l'escolaritat? Tiò, donc, coma demarrèc en 2013, les mei vielhs son dejà en CM2. Donc la seccion contunha deu CP au CM2 a l'escòla Paul Bert. E adara van passar au collègi e una classa va èsser dubèrta tanben en seccion bilingua? Es dejà previst, la seccion va contunhar au collègi de l'Isla de Baish. Aquela dinamica qu'avètz aicí es la meteissa que i a sus tota l'Isla de Baish, sus tot lo parçan? Se ua seccion bilingua se creèc ací a l'Isla de Baish, n'ei pas un azard. Sabes, sap pas la dificultat d'apitar un cursus atau. Donc, a l'Isla de Baish, finalament, qu'i a ua seguida completament logica, logica, pr'amor que la cultura es mei que vitèca ací. Qu'avem un projècte de corala d'escòla. Donc, avem un repertòri comun e avem mei d'ua ocasion de poder anar cantar aquò dins la vila. Justament, gràcias a Escota e Minja, que nos, o tanben Canta l'Isla, l'associacion de cantaires, que nos convidan a cantar, montar sus l'empont, convidan les mainats a tres o quatre eveniments en l'annada. Qu'ei quauquarren en mei de tot l'aspècte d'obertura d'esperit, pedagogic, tot çò que volhas, mès i a tanben aqueth ligam damb la societat civila de l'Isla de Baish, damb la cultura qu'avem a l'entorn de l'escòla, qu'ei pro extraordinari. La dinamica de la cultura occitana se farga doncas a partir de la cooperacion de totis los defensors d'aquela lenga dins la vila. Uèi, lo nombre d'escolans inscriches e la diversitat de las manifestacions son remirables e lor impacte es fòrt dins una ciutat de mens de 10 000 estatjants. Es ora de clavar la nòstra emission. Viure al País se'n tornarà dins una setmana. Mercé plan de nos aver seguit. Passatz un bon dimenge e tenètz-vos fièrs.